Sobse puila Isor ke dhanyabad di ase. Aji bi din bhal, jiban bhal rakhi dia karne. Aji toh moi sabji farm te ahi kena ase de. Farm Life with Super Mom channel te notun video te aji bi kiman jon sabole ahi kena ase. Ekdum interest kura sai thakibi de. Moi etu October mohina para ki ki sabji hali kena, kenika machine marishe, aro kenika moi tok kuri kena kuri ase. Etu moi aji toh etu video short short para ani dibo de. Sabi, eman sundur para ulai kena ase. Moi etu farm te hali di ase de, rasta rasta te na. Eman sundur sabi na. Etu single ase. Etu khan. Etu bi single ase. Aro moi ekdum sundur para banai kena ase. October 1st pali moi etu machine marishe toh. Machine mari kena lagai dia. Etia etu khan ek hapta nishina hobo. Beans khan toh eman sundur para ulai ase de. Etu kata di ula laga beans toh ase. Aro puli khan duibar wala rakhi ase de. Etu broccoli ase, nohoi, nohoi. Phul gobi ase, etu phul gobi. Aro etu tomato ase. Yate ase tomato. Aro cabbage toh hoile olop kom te ulaishe o. Lagaishile duibar wala lagai ase de. Aro etu kamsam chibi lai pata na eman sundur para ulai ase. Ete he olop lagai ase. Kenika hobo? Etu bi beans. Aro bishi lagai jai ase de, etu mircha ghas ase de, mircha. Etu ki moi Chinese cabbage tu lagaisile, ekta bi ula nai o. Aro etu carrot halishe, etia huru huru ulai ase. Etu ki bi carrot. Moi aro sobse pasand pa toh belang sak na. Etu bishi pasand pai. Etu khan bi olop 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 huru huru ulai ase. Aro etu mula. Mula toh hoile eman bhal para ulai ase de. Sabi. Aro moi ki ki ulai ase, etu khan bi aste aste dikhai dibo. Etu raja mircha ghas ase, etia duri ase olop olop. Moi 3 din, moi ekla, he achanak kam bi ulai jai. Ekbar Mokokchung jaishe, Changtong jaishe. Aro kali, aro Monday Mokokchung jaishe, Tuesday din half ka half, Wednesday din. Aro etu khan kati ase de, shuru hoi ase. Moi aji din bhor ki lagaishe, kinika lagabo moi etu dikhai dibo de. Sabi, etu bi, oh, etu bi na, phul gobi he hobo naki? Eman huru huru bhal para ulai ase na. Moi aji toh etu phul gobi na bhanda gobi ase. Etu bi sundur para ulai ase de. Etu line te bi enika sabi, eman bhal para ulai ase. Aro bi etu tomato lagai dise. Etu November pali toh phul ulabo etu sob te. Etu lagai dise de. Kala hoi na ulai niki? Hoi. Sabi. Enika banaise toh. Aro green sheet pra olop hoile bi saya lagai dibo koina. Moi etu green sheet pra bi bon kurishe. Etu eman detail lagai di kena moi mokchong jai ase de, etu mokai ase, mokai. Ekta idea na, bira nishina. Etu line di lagai na jai, eman bhal para ulai ase. Aro yate kuti hi ekta duita na hi. Broccoli halishe etu broccoli. Jo. Eman bhal para ulai na jabo, etia ulai ase. Eman sundur para. Aro yate bi puli rakhi kena ase. Oh, etia he olop olop ulai ase. Yate motor hali dise de, motor. Aro ula nai. Murgi ahi thaki. Wow, eman bhal. Beans khan ulai ase, beans. Sob te beans hali kena ase de. Etu pura ji. Mokai khan bi eman bhal para na. Saya bon kuri dibo na lagaishe de etu. Etu pura aro ek hapta thakishe koile toh bishi sundur hobo. Sabi. Etu moi kali lagaishe de. Sabi. Yate kerela. Tita kerela ase de etu. Sabi. Eman bhal para ulai ase. Etu toh moi ekta kak te rakhi dise. Tai khan ula bishi de. Aro etu khan mircha ase. Etu line toh pura mircha ase. Etu kali din bhor lagai thakishe moi. Ek hapta hoikena toh bishi sundur para ulabo. Etu bishi de moi dikhai dibo. Hodai enika talk kurina kura bi dikhai dibole mon nai. Etu para October first week te moi machine marishe duibar. Aro etia lagai dia toh eman sundur para ulai ase je. Sabi. Etia aro huru hua para na. Sabi. Etu michinga ghas toh ase de. Thik para ulai ase. Eman sundur. Wow. Mokai toh na. Etu ulai dise koile toh. Etu ke saya dibo toh na tai khan etia ekta idea lagai sa ase. Aro yate bi puli toh rakhi kena ase. Etu sob toh lagai jabole ase. Michinga ghas ase de etu. Na? Etia etu khan ulabo. Bishi ulai kena ase etu bi. Sabi. Enika ulai de. Aro etu lagabole baki ase mircha ghas. Kali toh etu pura kali kurina one, two, three, four, five, six, seven. Satta kali kurina lagaishe de moi. Ekbar bi rest nai. Surmam toh. Etu ulai kena apuna khan ke dikhai dibole ase. Misa nishina hoile bi hosa ekdam mon di kena moi kam kuri ase. Manu bi poisa loi kena he hajira bi hodai lobole napare. Aro eman jaga dangor tu sabi. Etia puli rakhi dia tu etu khan pura line banai banai kena kuribole ase. Eman sapha ulai ase. Saya banai ase de etu hi green sheet para. Etu aro line line banabo. Koina lagai dibo. Tamul ghas tu ase de, etu huru puli rakha tu etu bi jungle hoi ase. Enika aji din laga kam moi olop dikhai dibo apuna khan ke. Sai thakibi. Eman bhal para ulai tu ai. Athua. Din te tu aro enika dhup di ase. Etu para manu khan tu din bhor dhup te kam kura nishina lagibo hoile bi sabi. Kali tu ulai kena pura lagai dise na, kali hoise, etu bi Meesho para order kura ase de. Etia mati hali kena tomato tu ulai kena enika rakhise. Sabi, etia hali dia ase toh mura nishina hobo toh na. Pura mati punchi punchi na nahi. Hoile bi sabi de, olop thaki kena etu nishina uthi kena thakibo. Etia giri kena thaka uthi ase etu. Aru etu khan bi, etu phul gobi lagai ase. Puli rakha toh etu daba te hali kena aru kali porson hi hali dibo. Ekdum direct tup te hali dia toh ek bar muri jai toh, etu para morom lage. Ekdum asani toh nohoi, hoile bi enika mehnot kuribole olai. Sabi. Aru etia tanibo de moi. Eman tup te ase toh nai, morom bi lagi ai. Kunuba toh moribo nishina hoi ase. Beans khan toh ase de etu. Aru etu jaga para tani ai. Lati para enika ulabo hi. Ena kurina. Olop dangor dangor khan toh sai kena etu daba te hali ase moi. Etu la pani bottle te ekta duita, ekta duita jama kuribo. Ekdum tup para na logot logot moribo nishina hoi jai de. Kot kot te uthai dise moi etia. Etia tani anise de. Hoile bi etia moribo nishina. Morning te toh sabi toh pura giri kena thaka etia uthise toh. Etu khan bi etia uthibo de. Bishi dukh bi paise. Etia toh bishi sam hoi jaise. Pani bi dibo lage, laga bi lagabo lage na. Enika sundor para aji lagaise de. Etu video khan lobole time nathaka para moi etia pani olop olop dise. Bishi jaga te lagaise. Etia toh wapas ghurai jabo. Etu khan ke bi pani nidile toh mori jabo. Eman bhal para olai ase de. Etu mokai ase. Eman tak hi lobo de aji toh. Bye bye.